Hello, ripengrang, na·simang sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona rimchaksoa. Na·simang angni video-ko nisona gita jerangan gital manderang re·bagenchim aro angni video-ko open ka·e nigenchim. Uano na·simang angni video-ko jerangan nikgenchim. Na·simangna hai dongenga, angni channel-ko na·simang dakchakpana genchim ong·ode, subscribe aro like ka·pachina, share ka·pachina, aro bell like dongobo, ka·pachina mo. Jaba na·simangna video gitalgiparangko anga watatna man·gen, na·simangna notification man·gen mo. Da·alni video-de ripengrang, anga da·ode kanai chibima ong·enga. Ia kanai chibimade ge·sa kanaiara Garo Hills-o donga mo, Baghmara-ni re·bana, Mosola sona skang, Mahade sona skang ge·sa donga. Chibima ong·enga, uni gimin ia kanai chibima, ia chibimade indak, indita kingking dal·gipa dongja mo, niatbo. Iano na·tokrang gnang, aro ia kanai chibimaara na·tok rakkianiba gnang. Ua biapona chinga da·o re·angenga, na·simangna chinga ua biapkoba mesokatgen mo. Na·simang nina gita man·gen, da·ode chinga chibimao ong·enga. Da·o re·angmitingne ia ka·machi chinga re·angenga. Ia kosakchiniko anga ka·atenga. Niatbo mo an·senga. Nisaiba milsi gobarang chel·achini re·baenga ia. Chinga kanai song sokbaha. Da·o. Ia, da·o kanai sokbaha. Kanai Fish Sanctuary, Establishment of Fish Sanctuary, 2012 to 13, 2013 to 14, assisted by Department of Fisheries, South Garo Hills. Jeha, iano notice donga, ia niamrangko ja·rike, ia wariko nina gita man·gen. Ia da·o ia wari rakkigipa biapona re·baenga. Iano na·tok rakkienga. Nina gita man·gen, na·simang. Re·babo, ripengrang, iano na·tok bang·a ina, indiba da·ode wachi somoisan ka·atenga, na·tok nikjaba da·ode. Iano na·tok bang·a, indiba da·ode nikja, ia wari namen chubegipa ong·a. Niatbo ia ripengrang. Ia waria. Da·o na·tok nikja wachi ong·ani gimin. Arakosa ambin na·tok bang·jakosa. Chi chonkalo nikgen. Iani na·tokrangko namen bang·a iano. Sakantikon video-ko bon·anina mittelbea, dakemna gitalgipa video-ko man·sona gita, changsatai like aro share ka·atpabo. Sakantinan, bye.